ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi ʻano, kekahi ala e ʻano hoʻoulu ai i koʻu Hawaiʻi ʻana. Ua kiʻi wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ke ala e hoʻoulu ai i koʻu Hawaiʻi. ʻO koʻu wā liʻiliʻi, ʻaʻohe ʻōlelo Hawaiʻi o koʻu ʻohana. A koʻu kupuna wahine, a ua ʻōlelo Hawaiʻi kona makuahine, akā ma waena o kēlā hanauna, aia lākou i waho ma ka lānai, a laila, ke pili mai koʻu kupuna wahine, ʻano ʻōlelo Pelekānia ana iā ia, no laila, koʻu kupuna wahine, ʻaʻole hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi. Komo ana wau i ke kula o Kamehameha, he Hawaiian school, yeah. School for Hawaiians, Hawaiian school. Mm. Like a like, ʻokoʻa paha ka manaʻo o kēlā mau mea ʻelua. Koʻu komo ʻana, he Kepanī wīwī wau me ka maka aniani mānoanoa. he haumāna ʻehā kiko ʻole kēlā ʻano. Akā, ka noho ʻana i loko o ka hale noho haumāna, noho a pili loa me kēlā poʻe. A lohe wau i ko kāua hoa ʻo Eli Maioho. Lihauanu Maioho. A walaʻau pū ana me kekahi mau kānaka ʻē aʻe i ʻano ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi a hoʻohana ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi he ʻano ʻōlelo huna, yeah, i ʻike ʻole ai ka poʻe kahu mālama, yeah. A laila, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻano ʻapo pono i kā kā lākou ʻōlelo kekahi. Yeah. ʻIke wau i kēlā hana kolohe. Okay. Mamake ʻoukou hana pēlā. Okay. Nānā mai iaʻu. Papa ʻEwa, komo wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi i hiki iaʻu ke pane aku i kēlā poʻe. No laila, ʻo ia ke kumu o koʻu komo mua ʻana i ka papa ʻōlelo.